purpose to human life, that the brotherhood of man transcends the sovereignty of nations, that economic justice can best be won by free men through free enterprise, that government should be of laws rather than of men, that earth's great treasure lies in human personality, and that service to humanity is the best work of life. E Senado ta sali fei di JCI, Jaycees. Einan nos tur a haya pa nos trabou, pa locual nos a logra, nos a haya un titulo extra cu ta Senado, Senator. Esey e ta. E ta locual ta pasa ta ora bo caba 40 aña, bo ta sali fei Jaycees. Jaycees ta di 18 pa 40 aña. Nos no ke give up, bo sa, nos amistad, nos contacto, pasobra nos tin contacto cu, bo por bisa, America Latina, cu Central America, cu Caribe, cu Merca, y e amistad ei ta keda y nos a dicidi nan tur a lanta nan Senado y nos a bin topa otro un biaha pa aña. 2 aña nos no a haci pa e cuenta di pandemic, pero e aña aki nos ta topa otro na Trinidad and Tobago. Na e board ta consisti di 5, e por ta maximo 7. Nos membresia ta mas o menos 40. Y e por crece, un senador no ta wordo nomina door di nos. Esey ta wordo nomina door di JC. Dus aki na Aruba, bo tin Ayala Jaycees, nan ta por nomina un senador. Y esey ta bay cu votacion, ta un algo cu nan ta pone hopi den peso pasobra bo mester sa uno kiko persona nifica, kiko persona haci, kiko el a logra, etc., etc. Awe nos ta instala e board nobo. Clark Martina como presidente, e ta pone su board hunto. Nos tin hunto cu ne Lucia Cruz, e tin Indira Abad, tambe tin Siegfried y cu ultimo como tambe Gwen Roya y señor Franklin Abad. Ami, awe mi funcion a caba, contento cu el a caba pasobra ta 3 aña y mei mi ta bezig, pero e board ta para cu un trabou grandi, e trabou cu nan tin ta pa yuda e hubentud di Aruba, nan recruit nan hendenan y pa weta cu nos por pone un otro capitulo mas na Aruba. Esey ta e funcion cu bo no ta impone, bo no ta bisa esey mi kier, no. Nan ta puntra bo y abo ta duna conseho. Faithfully execute That I faithfully execute the office of the office of President of Senate, JCI Senator of Aruba. E capitulo tin basta aña ta bringando actualmente y por fin nos a bin cla cu e statuut. Anto, door cu 10 aña pasa, tabata e prome presidente y door cu e statuut ta cla tambe, m'a tuma encargo back como um, actualmente pa funciona pa sigui manera cu el a cuminsa antes. Ja? Senador ta un grupo na mas bien pa guia e un cu ta Jaycees, ta na prome lugar. Actualmente tin un capitulo so, ta Yala, cu ta cay bou di Antillas tambe. Y fuera di esey, nos ta uno pa tene actividad na hunto, sea pa yuda y dirigi y tambe pa nos tambe pa corda kico nos tin pasado. Nos tin un di cu a biaha fe tempo cu pa mi cuando era presidente cu m'a biaha pa tur e convention nan cu ta tene rond den Sur America. So, nos a cay bou di ASAC, cu ta Asociacion di America. Group of human, we can make mistakes. And that is Jaycees for. Always through the mistakes we learn. E vision ta pa nos por keda como nos a traha hopi duro den Jaycees y pa wordo nombra como senador, bo mester ta un hende cu semper a guia y duna amabilidad. Cu esey mi kier pa nos sigui tambe den dje.